La psicología de las personas que intimidan sin hablar. Hay personas que no levantan la voz. No discuten. No buscan llamar la atención. Y aún así, cuando entran en una habitación, algo cambia. Las conversaciones se vuelven más lentas. Las miradas se vuelven más cuidadosas. El ambiente se vuelve extraño. No han dicho una sola palabra. Pero de alguna manera ya han establecido su presencia. Todos lo hemos experimentado alguna vez. Ese momento en el que alguien llega y, sin hablar, transmite una sensación de autoridad, de control, incluso de intimidación. No es agresividad. No es arrogancia. Es algo más sutil. Algo psicológico. Algo que ocurre más allá de las palabras. Entonces surge una pregunta fascinante. ¿Por qué algunas personas pueden intimidar sin hablar? La respuesta no está en lo que dicen. Está en lo que proyectan. 2. Introducción profunda. Los seres humanos somos expertos en leer señales invisibles. Durante miles de años, nuestra supervivencia dependió de comprender rápidamente el estado emocional de los demás. Antes incluso de que alguien hablara, el cerebro ya analizaba su postura, su mirada, su energía. Ese mecanismo sigue funcionando hoy. Por eso, cuando una persona entra en un lugar con una presencia firme, silenciosa y segura, los demás lo perciben inmediatamente. No hace falta que diga nada. Su lenguaje no verbal ya ha enviado el mensaje. Y curiosamente, muchas de las personas que generan esa sensación no están intentando intimidar. Simplemente tienen algo que muchas personas todavía no han desarrollado por completo. Control interior. 3. Desarrollo, conceptos psicológicos. Las personas que intimidan sin hablar suelen compartir una característica importante, una fuerte estabilidad interna. No reaccionan impulsivamente. No buscan aprobación constante. No necesitan llenar el silencio con palabras. Y esa tranquilidad tiene un efecto poderoso. Cuando alguien se muestra demasiado ansioso por hablar, por agradar o por justificar su presencia, transmite inseguridad. Pero cuando alguien permanece tranquilo, observando, escuchando, hablando solo cuando es necesario, transmite algo diferente. Seguridad. La mente humana percibe esa seguridad como una forma de poder. No un poder agresivo, sino un poder silencioso. Un poder que no necesita demostrarse constantemente. El silencio, en este caso, se convierte en una herramienta. Una forma de observar antes de actuar. Una forma de pensar antes de responder. 4. Ejemplos de comportamientos humanos. Imagina una reunión donde todos hablan rápidamente, interrumpiéndose unos a otros. Las voces se mezclan. Las opiniones aparecen sin pausa. En medio de ese ambiente hay una persona que permanece en silencio. Escucha. Observa. No parece apresurada. Cuando finalmente habla, lo hace con pocas palabras, pero claras. Curiosamente, cuando esa persona habla, todos escuchan. No porque haya levantado la voz, sino porque su silencio previo ha creado atención. Algo similar ocurre en muchos ambientes sociales. Hay personas que llenan cada espacio con palabras. Y hay otras que parecen dominar el ambiente con su calma. No necesitan hablar constantemente para demostrar presencia. Su postura, su mirada y su tranquilidad ya comunican suficiente. 5. Explicación psicológica. La mente humana asocia el control emocional con la fortaleza. Cuando alguien reacciona con nerviosismo, habla demasiado o intenta justificar cada movimiento, el cerebro interpreta que esa persona está buscando validación. Pero cuando alguien se muestra tranquilo, cómodo con el silencio y seguro de su espacio, el mensaje es distinto. Esa persona parece tener control sobre sí misma. Y el control sobre uno mismo siempre ha sido percibido como una forma de poder. Por eso, el silencio bien manejado puede resultar tan impactante. No se trata de intimidar intencionalmente.
Se trata de transmitir una presencia que no depende de la aprobación externa. 6. Reflexiones filosóficas. Tal vez por eso el silencio ha sido valorado durante siglos por muchos pensadores. El silencio permite observar. Permite comprender. Permite pensar antes de actuar. En un mundo donde muchas personas hablan sin detenerse a reflexionar, el silencio puede convertirse en una forma de inteligencia. Una señal de que la mente está trabajando. No todas las respuestas necesitan aparecer inmediatamente. No todas las conversaciones necesitan llenarse con palabras. A veces, el silencio revela más que cualquier discurso. Porque en el silencio se observa la realidad con mayor claridad. Y quien observa con claridad suele comprender más profundamente. Quizás por eso algunas personas pueden intimidar sin hablar. No porque quieran hacerlo, sino porque su presencia transmite algo que muchas personas aún buscan. Seguridad interior. Calma. Control. En un mundo lleno de ruido, el silencio se vuelve raro, pero también poderoso. Porque quien está cómodo en silencio demuestra algo importante. Que no necesita demostrar constantemente su valor. Que su presencia no depende de palabras vacías. Y que su mente está lo suficientemente tranquila como para observar antes de reaccionar. Tal vez la verdadera fuerza no está en hablar más alto que los demás. Tal vez está en algo mucho más simple. La capacidad de permanecer en silencio. Mientras el mundo entero sigue hablando.